Ha? Ha? Hoi. Ha? Tamo khlai tongsa? Ha? Ang de achugwi tongma ta haino. O, nwng ano sida sinikha? Mwkhang to sinima hai ma tongo kisa. Do hinkhe ani mung tam sale? Nini mung Kosoktiya diba? Wngya. Hinkhe Sitrati? Wngya. Tam se wngkha mo? Mwnamti. Yes, yes, Mwnamti, Mwnamti. Nwng bai ang thansa khe college poriman muitu da tong? College, ang ba college ma poriya kho ble. Muitu tongo. Aphuru nwng ano hamjakya da? Aw, hamjago. Hamjakmani aphuru nini bagwi pogol diba na ang. Hai phano aphuru ani boyfriend tongma bagwi nwng bai choli manliya. Tabuk le nwng ano hada hamjak kho? Ho, hamjago. I love you hin sadi hinkhe. Oro da sanai? Sadi oro no. I love you. Tei kisa khorang kotor khe sadi ta. I love you. Tei kisa kotor khe sadi. I love you. Bura uncle se I love you hino. Boron chapri chwrai rok oro hudda. Okay, baby. Phaidi, hinkhe ang darling. Phai tong tan na do. Ha? Phone si kok sao mora jukma. Hello guys, norok tumungno guitar tamna hamjago eba tamna hamjagwi phano tamwi manya swrwngna muchungwi tongkha hinkhe norokni bagwi koktwma kaham. Ang sak norokno guitar tamna phwrwngnai. So tumungno norok Ambassa area ni wngwi tongkha hinkhe ang norokno personal nogo phaiwi phwrwng phainai. So aboni bagwi hinkhe monthly 2000 khlai ang charge khlainai. So tumungno norok eba norok nai tongnai chwrairokno norok phwrwngna muchung hinkhe guitar rok. So norokni personal guitar tongna nangnai hinkhe ang phai norokni nogo phaiwi phwrwng phainai. So tumungno norok Ambassa area ni wngya hinkhe eba Ambassa area ni phano 2000 rwui swrwngwi manya wngwi tongkha hinkhe norokni bagwi tei kaisa tongo, abo hinkhe online. So online bo ang class khainai, abo hinkhe weekly 2 days wngnai, tei oboni monthly fee hinkhe 600. So norok tamo khlaina nangnai oboni bagwi hinkhe firstly norokno ang o video ni description o tei comment box o pin khlaijak link rwjak nuknai. Norok o link o thangwi click khlaiwi Google form kaisa khulukjaknai. A Google form no norok fill up khlaina nangnai. Aboni yagulo paithago 600 paid khlaimani yagulo norokno WhatsApp group o add khlaijaknai. A 600 hinkhe only 1 month ni bagwi. Tei tumungno 1 month paimani yagulo norok teibo swrwngna muchung tei waisa 600 paid khlai haino hai swrwng phiwi mannai. So o form fill up khainani date hinkhe 22 May jora. So norok tumungno swrwngna muchungo excited hinkhe norok swrwngwi mannai. Aboni thangwi fill up khai tei nogo personal tubui swrwngna muchungo hinkhe oro number rwjago, norok contact khlaidi, ano mannai. WhatsApp eba call khlaikha hinkhe mannai. Hambai. Good morning, Gong Kumar. Morning, morning. Tamo ABC da pori? Tamo pori? Johnny, Johnny, yes, Papa si pori nai mani. Ha, a, ha, a, totra si ransai to khaplian ba. Ha, ha, ha. Hello, sir. Tam help nang sadi? Totra ran tong khani, twi khani gradi. Okay, sir. Ha. Wait. Very good, sir. Tasty. Thank you very much. Sir. Ha. Okay, sir. Moja ho gaya. Ang bwrwi hingana kho. Hello, sir. Ha? Tamo help nang? Ang kisa twi kangwi tongkha, kisa twi khani gada no. Twi nwngnai? Thaising naithok twi nasle bor thangkha. Tei waisa khandi bono. Tongadi. Nung nungni morasa. Tei nanglakha, nanglakha. Teibo nangdi. Nanglakha tei. Tei nangya. Good morning. Ei, Gong Kumar. Ha? Tamo? Tamo khlai? ABCD pori tongma ta. Oh, ABCD lama gana khidi. Hinkhe nwng lama gana khi khi kha sa? Ani mwkhang nugwi ano lama gana khina hai de man tong. Nwng le khi khi kha lama gana? Waisa se khi khi kha? Khijak. Mora san nwng. Naithok tino ringra na kho teisa. Good morning, sir. Tamo help nai? Ano strawberry charigadi. Strawberry? Ha, okay. Strawberry. A khadi. Thank you. Okay. Bye bye. Ha, moja aguya. Ang bo ringra na kho. Yes, sir, tamo help nang sadi? Ano fruit charigradi. Fruit chanai? Thailik wngna bla? Belai da khaika. Osuk bai ok da pungno ba o chakraksa. Thaising naithok thili. Monok khibedeng. Mar tongo, tei phano sa dai ridi. Monok bani joto. Direct. Aya, uff. Takasa Tripura tungphlaman mar khaya da. Au, betla khe tungphlakha, ang bo twi rok tukujakya, bwsak ekdom mwnamwi tongbai khe. Au, ang khe kolom twiben twi tukui khibio. Tungphlama jai. Uff, tungphlama naram naiya bwsak rok. Kisa bwsak misi mananai. Au, misi di. Ha, au. Ha. Hello sir, tamo help nang? Tungphlai tongkha, bwsak misi rigadi kisa. Okay sir. Aswk samung kwrwng, ang hai chwla handsome nai kaijak paidi. Kamchwlwi khuluknai da? Yes sir. Okay. Kwchang kwchang thanda twi. Oh, moja agiya. Ang nurse naithok mari hinwi. Aram nangkha. Tungphlai tongsukha bwsak. Tamo help nang? Ang tungphlai tongsukha, misi rigadi bwsak. Bwsak misi nai tongadi. Moja. Aram nangkha da bwsak tabuk. Ani rwkhe nurse naithok, bo hai naithok tam phaiya.